A nesa, um, fyddai'n gwahodd Joseph Niabo i'r llwyfan. Cafodd Joseph ei fagu ar yr arfordir Ifori, ond oherwydd aflonyddwch gwleidyddol, bu'n rhaid iddo fo geisio lloches yng Nghymru. A chi be? Um, draw yng Ngorllewin Affrica, oedd o'n gweithio fel, fel ieithydd ac oedd o'n medru siarad chwech iaith. Mi gyrhaeddodd o Gymru yn 2018 a throchi ei hun yn y Gymraeg, a mae o rŵan nid yn unig yn rhugl yn y Gymraeg, ond mae o hefyd yn addysgu Cymraeg sylfaenol, dwi angen gwersi, i geiswyr lloches eraill. So Joseph, who's on the stage with me now, grew up on the Ivory Coast, but he had to seek asylum in Wales due to political unrest. He worked as a linguist in West Africa and he spoke 6 different languages. In 2018, he arrived in Wales and immersed himself in a Welsh culture, becoming fluent in Welsh, and he now teaches basic Welsh to us other asylum seekers. Please give him a huge welcome. Diolch yn fawr, bob. Sorry. Iawn. Oh, yeah. Wel, uh, ro'n i wedi paratoi araith yma, ond uh, yeah, i, i fwy yn fawr uh, ffurfiol a phosib, ond, uh, wel, dwi ddim yn siŵr, ond dwi'n hapus i fod yma, dwi'n, uh, mae bleser mawr gyda fi. Uh, efallai, dwi'n mynd i darllen rhywbeth, ie, yeah, dyma'r araith yma. Um, dwi ddim yn siŵr os dwi'n mynd i darllen bopeth, ond um, y syniad yw rannu, deud wrth, uh, wrthoch chi, fy mod i'n rannu'r uh, breuddwyd annibyniaeth Gymru. Yeah. Yeah. Fel dywedodd hi, dwi'n dod o bell, yeah, ond uh, dwi wedi ffeindio uh, brodyr a chwiorydd yma yng Nghymru. Dwi wedi cael croeso cynnes yma, ac mae rhywbeth uh, arbennig ar gyfer Cymru yw um, penderfyniad, neu dewis, um, dewis sy'n, uh, i fi, mae'n edrych fel eithriad yn y byd, yn y byd yma, achos uh, mae Cymru wedi penderfynu dod â weledigaeth, gweledigaeth uh, cenedl Nod, Cenedl Noddfa. Dyna rhywbeth arbennig, rhywbeth ardderchog. Yeah. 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 Felly, uh, mae Cymru yn dangos ffordd newydd i'r byd i gyd. Uh, ac uh, dwi'n dwi rhannu'r breuddwyd ac um, dwi'n uh, meddwl bod uh, y brwydr i dros annibyniaeth yn brwydr hir iawn. Mae pobl o Gymru yn y gorffennol wedi gwneud llawer. Yeah. Llawer o bethau sylweddol. Mae pobl yn siarad Cymru uh, ar y stryd. Mae llawer o ysgolion Cymru yma. Uh, dyna pethau gwych. Ond uh, fel uh, dwedodd um, meddyliwr um, mawr yn y, mud, y mudiad, mudiadau annibyniaeth, o'r enw Frantz Fanon, Rhaid i bob cynhad, cynhadle, sorry, rhaid i bob cynhadliaeth mewn ebargofiant cymharol ddarganfod i chenhadaeth, i chyflawni neu i brydachu. Felly, dyna um, her i ni, her i, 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 ni, i ni i gyd trio gyfrannu, gyfrannu i'r brwydr dros annibyniaeth. Yeah. Felly mae llawer o heriau, ond mae un sy'n bwysig iawn, gwneud yn siŵr bod cymunedau siaradwyr Cymraeg, cymunedau diwylliannol Cymraeg yn cadw, gwneud yn siŵr dyn ni'n cadw nhw gyda'i gilydd. Dyn ni'n achub y cymunedau. Achos, yeah, achos mae'r cymunedau yw'r asgwrn cefn y iaith, asgwrn cefn y diwylliant, asgwrn cefn yr economi, asgwrn cefn y cenedl. Iawn. Felly, wna i stopio yma, ie, yeah, ac mae pleser mawr gen i, ac hapus eto i fod gyda chi, brodyr a chwiorydd. Diolch yn fawr. Dwi mor falch bod chi wedi cael cyfle i glywed o'n siarad. I'm so, so glad that you've had an opportunity to hear him speak. Mae wedi cael dipyn o daith yma ar yr hen drên bore yma, a o'n i'm sôn am hynna, so diolch yn fawr i iawn iddo fo am wneud yr ymdrech i gyrraedd ni. Thank you so much. Rhowch cheers arall iddo fo, os gwelwch yn dda.